Thank you ulang tahun. Birthday. Happy birthday to you. Panjang umurnya. Panjang umurnya. Panjang umurnya. Panjang umurnya serta mulia. Serta mulia. Serta mulia. Make wish. Semoga segera diberi momongan. Semoga. Waduh, hari ini. Dibalik lah. Siapa nih dadah lu? Happy birthday Mas Jengki. Kampionnya kelihatan dong. Mas muda jangan lupa. Ya ini udah video nih Mas Jengki. Satu puisi dulu, Mas. Mas, dunia menyaksikan Mas, buruan Mas. Baterai mau habis. Ayo satu puisi dulu. Satu bait ya, Mas. Ah, satu kata puisi, satu bait lah. Pidato kebudayaan aja ya. Boleh. Jadi, terima kasih kawan-kawan semua dan terima kasih untuk Nina Fajaria yang jojo datang dari Jakarta untuk bikin aku kejutan. Padahal aku enggak terlalu suka dengan kejutan-kejutan. Jangan suruh apa. Ya. Jadi, di usiaku yang ke-43 ini aku sudah tua ya ternyata ya. Bahwa harus banyak terjadi letupan-letupan, ledakan-ledakan kesenian di dalam diriku dan juga di dalam diri kawan-kawan semua yang aktif kesenian untuk berguna bagi banyak orang. Amin. Dan semoga aku punya banyak waktu untuk hidup sampai 100 tahun. Wah, akan muncul 100 tahun banyak penyakit. Ambeien. Muncul banyak karya. Siap. Banyak tulisan, banyak buku, ya semoga. Yeah. Jadi terima kasih untuk Hueska dulu dong. Puisi dulu. Satu bait puisi aja. Satu bait puisi. Aku satu kata puisi. Satu bait puisi. Ngomong di dalam. Bong, diam lu Bong. Ini lagi laki apa ya? Siaran langsung nih Bong. Jadi puisi dari orang lain aja, dari penyair luar biasa nih. Penyair yang mati muda. Mudah-mudahan aku nggak mati muda. Dari John Comfort, Weska. Selalu. Andalah. Jiwa di dunia yang hilang jiwa. Jiwa sayang. Kenangan padamu adalah derita di sisiku. Bayangan yang bikin tinjuan beku. Angin bangkit ketika senja, mengingatkan musim gugur akan tiba. Aku cemas bila kehilangan kalian. Aku cemas pada kecemasanku. Di tapal batas penghabisan jalan ke kampung puisi. Pagar penghabisan dari kebanggaan kita. Kenanglah saya dengan mesra. Kau kubayangkan di sisiku ada. Kalian kubayangkan di sisiku ada. Jangan nangis nih. Dan jika untung malang menghamparkan aku dalam kuburan dangkal. Tenangkan sebisamu, sebisa kalian. Segala yang baik dan cintaku yang kekal. Yes, itu tadi Mas Jengki membaca puisi di ulang tahun yang ke-43. Weh, lilinnya sampai jadi 41. Happy birthday Mas Jengki semuanya. Bye bye.